Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Sekneɣ-awen tura lbadge-agi-nni. Sûrement ad s-teqqarem i wacu-t lbadge-agi. Lbadge-agi ula d, enfin, porte-badge i s-qqaren, porte-badge. Yesɛa une importance tameqqrant, axaṭer tura ass-agi-nni, puisque le sujet n wass-a, nniɣ-as ad wen-d-hedreɣ f les médecins, f les secrétariats, les médecins. Donc, imi ara d-nehder ɣef wannect-agi, ad d-nehder daɣen f les malaises n lɣaci, ça veut dire lehlak ihelken lɣaci, ça veut dire les problèmes i zemren ad sɛun, akked et cetera. I tagi-nni fait partie, au fait, wagi yezmer ad ken-iṣubi. Tura aṭas ara s-yinin amek wagi-nni ara ɣ-iṣubi, amek le porte-badge-agi ara ɣ-iṣubi. Ad wen-d-ḥkuɣ une histoire uqbel. Et donc, iḍelli tedduɣ deg ubrid, walaɣ yiwet tmeṭṭut s la poussette, tewwi-d lṭufan d amecṭuḥ, ad yesɛu waḥid aseggas deg leɛmer-is neɣ kra, yerna daɣen tewwi-d daɣen mmi-s ad yesɛu waḥid kra n 5 snin, 6 snin, 7 snin, à peu près l'âge-agi-nni. Et donc, tetteddu, walaɣ aqcic-nni umeqqran-nni yezwar, yemma-s-nni teggra ar deffir, aqcic-nni, xaṭer tetteddu ad izger abrid, alors que tameṭṭut-nni, normalement, s teɣri mmi-s, as-tini, a mmi, iyya ɣer ɣur-i, ur zegger ara abrid. Sauf tameṭṭut-nni ur texdim walu. Mbeɛd xedmeɣ akka, dewreɣ ɣur-s, nniɣ-as, a madame, bɣiɣ as-iniɣ, a madame, ur ttaǧǧa ara mmi-m ad iruḥ ad izger abrid, yezmer lḥal ṭumubil neɣ kra. Sauf tameṭṭut-nni heddreɣ-as, ur yi-d-tsell ara. Umbeɛd walaɣ-tt txeddem akka. Nniɣ-as, ya Rebbi, d acu i tt-yuɣen akka tura tagi? Umbeɛd ur ttaker ara kan meskint armi truḥ ad teɣli. Uzzleɣ, ṭṭfeɣ-tt-id, serseɣ-tt ar lqaɛa, bac ur tekkat ara aqerruy-is ar lqaɛa. Ziɣen tesɛa un malaise, d le stress, neɣ ur teggan ara, neɣ ur ẓriɣ ara d acu, teɣli. Donc, akken i tt-id-ṭṭfeɣ akken serseɣ-tt ar lqaɛa, refdeɣ-d tabalṭunt-inu, xedmeɣ-tt deg lqaɛa, ters fell-as, neɣra-d i les pompiers, neɣra-d i les pompiers, sauf que le problème, tameṭṭut nekk ur tt-ssineɣ ara. Dderya-yis, amek ara nexdem i dderya-yis? Donc, ha-t-ah, acuɣer a wladi wen-d-sekneɣ wagi? Tura ad nuɣal ar wagi, lbadge-agi, le porte-badge-agi wen-d-nniɣ akka. Nekkini, ce que je vous conseille, aql-aɣ nettɛic di yiwet la société anida yella le stress mliḥ mliḥ. Llan les problèmes mliḥ mliḥ. Et donc, ilaq ad trefdem akka lbadge-agi, ad trefdem une feuille, une feuille, n'importe quoi, ad txedmem dinna, par exemple, numéro n lɛebd ilaq ad s-teɣrem. Voilà. Lɛebd i wara ɣaren. Am yiḍelli tura, malheureusement, c'est que le temps i neɣra i les pompiers, tameṭṭut-nni tesɛa des convulsions, umbeɛd arrac-nni mecṭaḥ msakit xelɛen, heureusement ḥebsent-d snat teqcicin, meẓẓiyit, meẓẓiyit, nniɣ-asent leɛnaya-nkent, awimt arrac-agi-nni, wexxremt ciṭuḥ akin bac ur ttwalin ara yemma-tsen, yemma-tsen teɣli deg lqaɛa, yerna tettergigi, tettergigi tmeṭṭut-nni, allen-is xeddment akkagi, bon, je suis pas médecin, ur ẓriɣ ara. Donc, nniɣ-as i teqcicin, leɛnaya-nwen, awit-tent, awit arrac-agi-nni akin. Umbeɛd neɣra-d i les pompiers, wwḍen-d la police, akkit, et cetera. Sauf que, uqbel ad nɣer i les pompiers, enfin, mi nɣer i les pompiers, ilaq ad nkuntakti, ad nẓer deg wacu yellan tmeṭṭut-agi-nni, ilaq ad nwali. Donc, refdeɣ-d aportable-is, ufiɣ texdem-as le mot de passe. Donc, amek ara tkecmeḍ? Heureusement, c'est un téléphone i yesɛan la reconnaissance, amek i s-qqaren, tinna digital. Tettekkiḍ akka s les empreintes, ad idéverrouiller. Donc, refdeɣ-d adbuz-is, xedmeɣ-as akka i uportable-nni, idéverrouille-d. Ɣriɣ-d i le dernier appel i d-iɣran. Après, nniɣ-as, voilà, nniɣ-as, est-ce que vous reconnaissez le téléphone? Tenna-k oui, tenna-k madame flan akkit et tout, tenna-k kečč menhu-k? Nniɣ-as, écoutez, nniɣ-as, nekkini, c'est juste un passant, walaɣ tameṭṭut-agi teɣli, ata ɣriɣ-awen-d, ur ẓriɣ ara arraw-is amek ara sen-nexdem. Tura ad ruḥen les pompiers, ad t-awin, mi dderya-agi amek ara sen-xedmen. Quand même, yella uqcic iseggas deg leɛmer-is. Après, d'accord, ini tura sɣareɣ i wergaz-is vite fait, voilà. Après, argaz-is yeɣra-d ɣef uportable-nni. Après, yenna-yas, voilà, amek ara s-nexdem i dderya-k, ini-k, yeɛni, ini-k, efk-iyi-d l'adresse-ik, teǧǧiḍ-ten ɣur-k, ini-k ad ruḥeɣ vite fait ad récupérer arraw-iw. Donc, les pompiers leḥqen-d, refden tameṭṭut-nni, la police-nni, sɛeddaɣ-asen-d argaz-nni, ini-asen, c'est pas grave, puisque meḥsub d lǧiran, ur ten-ssineɣ ara, ur yi-ssinen ara, mais din i zedɣeɣ yakan, din i daɣen, nutni daɣen i zedɣen. Donc, ixemmem akkagi, ini-k upulis-nni, ini-ak, d'accord, ini-k, mi fkiɣ-d lekwaɣeḍ-ik, fkiɣ-d lekwaɣeḍ-ik, nẓer menhu-k, f wannect-agi merra. Donc, du coup, tameṭṭut-nni wwin-tt les pompiers, nekkini qqimeɣ d la police-nni akked warrac-nni, heureusement yewweḍ-d baba-tsen, yewwi dderya-is. Donc, imagine, j'ai pas eu le réflexe ad ṭṭaleɣ ɣer uportable-nni, neɣ ad s-xedmeɣ l'empreinte-nni s udebbuz-is, ça veut dire zmireɣ ad contactiɣ baba-s, dderya-nni da ruḥen, amek ara issinen deg tmeṭṭut-nni, dderya-nni ten-iffeɣ leɛqel. Donc, a wladi, ilaq ad tesɛum toujours un porte-badge akkagini, peu importe, neɣ ad tettawim tawriqt daxel uportefeuille-nwen, neɣ daxel lǧib-nwen, neɣ peu importe, mais ilaq ad tili visible, ilaq ad tili visible. Ma d agla teɣrim, ilaq ad ẓren direct lɛibad menhu i wara ɣren. Ha-tt-a. Donc, wagini, c'est quelque chose de vraiment très, très, très important. Tura ad nuɣal ar le vif du sujet, anida lɛali-t mliḥ le sujet-agi, nenna-d les médecins, acuɣer i sɛan retard. Parce que c'est vrai, tenna-k yiwet, tenna-k ṭṭbib yesɛa plus d'importance parce que lɛebd ma yehlek, lɛebd-nni, il est obligé ad iruḥ ar le médecin. Donc, ass-agini, avant, ur d-kkateɣ ara ɣef les médecins, kul yiwen yesɛa lɛeqliya-s et tout ça. Ass-agini, zemreɣ ad d-hedreɣ nekkini ɣef sin les médecins i ssneɣ, sin ṭṭebbat i ssneɣ, qui sont vraiment très, très, ttɛawanen mliḥ la société kabyle-nneɣ, yerna ilaq ad ten-id-nettadder tout le temps, tout le temps, tout le temps, parce que ilaq ad nesɛu des exemples, des exemples, les médecins am widak-nni. Yella Rafiq Ben Yidir, docteur Rafiq Ben Yidir, yella docteur Rabḥi Mexluf. Donc, sin-agi, à chaque fois ay d-iɣer yiwen di tmurt, ay d-yini, voilà, nesɛa problème-agi, nesɛa problème-agi, nekk lɣaci, soit ten-ceyyɛeɣ ɣer Rafiq Ben Yidir, soit ten-ceyyɛeɣ ar Mexluf Rabḥi. Donc, nutni ttaken-asen-d les informations, et cetera. Deg leɛmer nnan-iyi-d ur ɣ-ttceyyiɛ ara parce que nesɛa lxedma neɣ quelque chose comme ça. Au contraire, toujours, qqaren toujours, ceyyeɛ-d, ceyyeɛ-d lɣaci, ceyyeɛ-d lɣaci. Et donc, ass-agini, ur d-neqqar ara belli ṭṭebba xeddmen-aɣ retard akkit, et cetera, parce que diri-ten. Non, llan ṭṭebba lɛali, llan ṭṭebba i iḥettmen ciṭuḥ iman-nsen. C'est parce que d ṭṭbib yeɣra, donc ad iḥseb iman-is akkit, et cetera. Donc, llan wid i iḥesben iman-nsen, llan wid i iḥettmen ara iman-nsen. Donc, tura, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa juste i yellan très, très importante. Acuɣer? Parce que ṭṭbib, des fois, par exemple, ṭṭbib ad d-yettaweḍ toujours en retard. Enfin, pas souvent, mais la plupart du temps, yettaweḍ-d en retard. Nekkni, par exemple, nesɛa lxedma, nesɛa lecɣal, nesɛa les rendez-vous anda nniḍen, mais mi ara d-neṭṭef rendez-vous, par exemple, le médecin, d acu ara teqqar la secrétaire? Efk-aɣ-d numéro de téléphone-inek, efk-aɣ-d le mail, ilaq ad d-truḥeḍ 15, 20 minutes à l'avance. Acuɣer? Parce que ma d agla yiwen yesɛa retard, donc le médecin-nni, puisque kečč tewwḍeḍ-d 15, 20 minutes à l'avance, ad k-isɛeddi deg umkan n winna i yellan akkenni, ur d-iruḥen ara akkenni, neɣ i yesɛan akken retard. Sauf que, il y a certains médecins, par exemple, ma yella tesɛiḍ retard, ad tawḍeḍ ar dinna, ad k-inin, ɛawed ruḥ ad teṭṭfeḍ un autre rendez-vous. Peut-être dans 2 mois, dans 3 mois, on sait pas dans combien de temps. Et donc, les médecins ass-agini, llan widak i wen-d-nniɣ d lɛali-ten, llan widak i wen-d-nniɣ diri-ten, llan widak i yettcennifen, llan widak i yellan d lɛali-ten. Et donc, ass-agini, le secrétariat, mi ara d-demandin un numéro de téléphone, neɣ un email, juste bac ad ɣ-d-inin, ataya, soit ṭṭbib-agi, il a annulé, donc, neɣ ad k-inin normalement, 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 ad k-inin, écoute, ṭṭbib-agi yesɛa ssaɛa d retard, donc ur tettruḥut ara tout de suite, voilà, bac ad nesɛedday lɣaci. Sauf que jamais le secrétariat ad k-d-ɣer ad k-inin ṭṭbib yesɛa retard. Ce qui veut dire kečč ad teǧǧeḍ ccɣel-ik, ad teǧǧeḍ lxedma-k, ad d-tḥebseḍ deg lxedma, et cetera, bac ad truḥeḍ ad teẓreḍ ṭṭbib-nni, ad tawḍeḍ ar dinna 15, 20 minutes en avance, plus ssaɛa n ṭṭbib n retard, ça veut dire ad d-tafeḍ iman-ik, ad d-tafeḍ ssaɛa et 20 minutes à 30 minutes, kečč d araju, alors que tzemreḍ ad txedmeḍ ayen nniḍen. Donc, llan lɛibad, par exemple, i d-yettaṭṭafen di nunu i dderya-nsen, donc ttxelliṣen un peu plus cher, akk, et cetera. Ass-agini, azul Amerika, azul fell-awen merra. Ass-agini, nenna-d belli lɛebd ama d lmedsin yesɛa leḥwayeǧ i yellan important i s-id-yettaweḍ retard, ccɛeb daɣen-nni yesɛa leḥwayeǧ i ilaq ad yurganizi iman-is, i wakken ur d-yettaf ara iman-is yetɛedda di lḥaǧa, neɣ iperdi rendez-vous nniḍen anda nniḍen neɣ kra. Azul a Nawal. Le problème n'est pas celle des médecins, mais de la secrétaire médicale. Non, tura ad d-aweḍ ɣer dinna. Tura ad d-aweḍ ɣer dinna. Nenna-d, Yusef, nenna-d, il y a des médecins yettmerrigen ciṭuḥ, il y a des médecins, nefka-d un exemple, anida Rafiq Ben Yidir d Mexluf Rabḥi, il y en a plusieurs aussi. Aṭas les médecins i yellan daɣen d lɛali-ten, ils sont très serviables. Mais la minorité-nni n diri tezmer ad tessemsex la communauté-nni. Nenna-d taṭumaṭict yerkan ad tessexṣer merra akajun. Donc, ass-agini, ula d awen-d-iniɣ. Bon, les médecins, ma d agla ttawḍen-d en retard, c'est pas pour rien. Soit xeddmen dans plusieurs cliniques, neɣ plusieurs hôpitaux, Anida ad ixeddem deg sbiṭar-agi, ad ixeddem, par exemple, lɛibad i yellan, c'est des spécialistes. Par exemple, spécialiste neurologique, neɣ néphrologie, neɣ quelque chose comme ça. Ulac aṭas les médecins, par exemple, deg la région-nni. Donc, yiwen n ṭṭbib izmer ad ixeddem merra les hôpitaux i yellan dinna. Tu dois pas toucher la victime, sauf si tu connais les premiers gestes de secours. J'ai pas touché la victime, a Rose Berber, ur tesliḍ ara d acu i d-nniɣ dès le début, d aportable-is i touchiɣ. Truḥ ad teɣli, ṭṭfeɣ-tt-id, au contraire, au contraire, truḥ ad teɣli, lukan ur tt-ṭṭifeɣ ara, tilaq i twet aqerruy-is ar lqaɛa, tilaq le problème-is yuɣal encore plus grave. Et donc, voilà, donc je pense ayen i xedmeɣ, wanta daɣen sɛiɣ le diplôme de premiers secours, donc xedmeɣ d'ailleurs ad naweḍ ar ɣur-s. Donc, a Rose Berber, j'ai pas touché la victime, j'ai tout simplement, je l'ai mise en position PLS, voilà, PLS, refdeɣ-d aportable-is, tekkiɣ-as s-nni, ufiɣ-d ayen. Donc, y a pas de problème, même les pompiers, tu as bien fait. Donc, nenna-d ass-agi-nni, acuɣer les médecins, nnan-d xeddmen aṭas les cliniques i deg i xeddmen, neɣ aṭas les hôpitaux. Il y a des fois daɣen, par exemple, anida xeddmen une intervention chirurgicale. Par exemple, yesɛa les rendez-vous tameddit, parce que, en fait, la plupart des médecins, les opérations i xeddmen merra, les interventions chirurgicales, xeddmen-tent merra ṣṣbeḥ. Donc, tameddit, ttelḥaqen les rendez-vous. C'est pour ça, ad truḥeḍ ad teṭṭfem rendez-vous ar ṭṭbib, ad k-yini, ah, ur ixeddem ara ṣṣbeḥ, ixeddem ḥaca tameddit. Acuɣer? Parce que ṣṣbeḥ, yella deg la clinique, ixeddem des interventions chirurgicales. Ha-tt-a. Donc, imi ara d-yeṭṭef rendez-vous tameddit, donc, des fois, l'opération-nni tezmer ad teṭṭef, par exemple, ssaɛa neɣ snat n sswayeɛ, ad teṭṭef tlata sswayeɛ. D ayen ad d-yawin retard akken ad yelḥeq ar les consultations-nni-ines. Donc, il y a des fois daɣen-nni, ṭṭbib i yellan daxel dans un cabinet. Ad tafeḍ ad d-yaweḍ deg lweqt. Sauf que llan lɛibad i iḥemmlen ad hedren aṭas, llan lɛibad ur iḥemmlen ad hedren aṭas. Imagine tura ad yili chaque patient iḥemmel ad ihder aṭas. Donc, entre la consultation i yellan, par exemple, 15 minutes pour chaque patient, lɛebd-nni ad ikumansi ad ihedder, ad ihedder, ad ihedder, ad ihedder. Ça veut dire il va dépasser les 15 minutes. Donc, retard ur d-yekki ara deg ṭṭbib, yekka-d deg lɛebd-nni. Nekk ssneɣ lɛibad nekki, anida sen-tesfehmeḍ plusieurs fois la même chose, mi ur fehmen ara, ɛiwed-iyi-d, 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 ɛiwed-iyi-d. Donc, widak-nni, il y a des fois des médecins, i d afeqqɛen akk-nni, yessefhem-ak-d yakan, dayen, c'est comme ça. Il y a une autre personne dans les patients, d'ailleurs, c'est des malades, c'est des patients, c'est un terme correctement, politiquement correct, anida un patient doit patienter. Ça veut dire, win ihelken, ilaq ad iraju. Et donc, il y a des patients, anida ttdocumentin sur Internet. Ad iruḥ sur Internet, yufa les symptômes akk, et cetera, ad iruḥ ar ṭṭbib, ṭṭbib ad as-yini, ilaq ad txedmeḍ akka, ilaq ad txedmeḍ akka, gini. Donc, d acu ara yexdem? Ad as-yini, awa, xaṭi, c'est pas comme ça. Ad as-yini, xaṭi, nekki sur Internet walaɣ belli annect-agi ilaq akka, annect-agi ilaq akka, annect-agi ilaq akka. Ah, quand même, lɛebd, ṭṭbib yeɣra pendant 10 ans, neɣ acḥal, wagi ad iruḥ sur Internet, ad s-d-yaf. Donc, c'est un peu délicat. Donc, ṭṭbib-nni, il va prendre du temps, amek ara d-yessefhem i le patient-nni belli ataya, tagi-nni, c'est une pathologie weḥd-s, tagi, c'est une pathologie weḥd-s, akk, et cetera. En même temps, daɣen, un médecin. Il y a des fois, ad truḥeḍ ar ṭṭbib, ad k-yini ilaq ad txedmeḍ scanner, ilaq ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ akka. Kečč ad s-tiniḍ, ihuh, da yeqreḥ-iyi uqerruy-iw ciṭuḥ kan, d ayen rien du tout, yeqreḥ-iyi dagi, c'est bon, d takin ad xedmeɣ scanner. Ah, wah, wah, ad xedmeɣ scanner-agi-nni. Sauf que, ṭṭbib-nni, yezmer lḥal yeẓra lḥaǧa anida c'est grave, mais jamais ad ak-d-yini. Donc, ad k-yini, ad d-yawi qbel l'information. Ruḥ xdem-d scanner, bac ad k-d-yini, est-ce que yella wannect-agi-nni, neɣ ulac annect-agi-nni. Exactement, a Farouk. Donc, nenna-d ass-agi-nni, voilà, acuɣer les médecins sɛan retard. Ass-agi-nni, nezmer ad d-nini belli llan ṭṭebba, nekk ssneɣ ṭṭebba, anida heddreɣ yid-sen, par exemple, mon médecin traitant, anida qqareɣ-as acuɣer i tesɛiḍ retard. D acu i yi-d-yeqqar? Yeqqar-d aḥeqq Rebbi sɛiɣ kra n dderya s ddreɛ i tteffɣeɣ deg uxxam. Tfehmem-iyi-d? Donc, mačči ḥaca les interventions chirurgicales akk i yellan, llan daɣen sɛan la vie privée-nsen, la vie privée. Et donc, gar win i yesɛan akken arraw-is yuɛer bac ad d-iffeɣ deg uxxam, neɣ yesɛa problème d tmeṭṭut-is, llan kra ḥemmlen ad gnen. Voilà. Donc, nnan-as, justement, akken i d-tenna kan tmeṭṭut-nni, cfiɣ ar yita, tenna-yak, c'est le patient qui a besoin de médecin. Ça veut dire, d win ifuden, iruḥen ar taɛwint, mačči d taɛwint ad iruḥen ar win ifuden. Donc, ass-agi-nni, llan kra n ṭṭebba, ass-agi-nni, bon, deg la région-agi ḥaca nekk i yellan, donc je m'en fous, ad bḍeɣ melmi yeɛǧeb ad rajun, obligé ad rajun. Donc, tella tagi-nni. Mais c'est une mentalité qui ilaq ad icanji yiwen. Parce que, Parce que ṭṭbib akken yebɣu ad s-yini belli ataya sɛiɣ par exemple un poids dans la société, win i ihelken akkenni, il est obligé ad yiraju akkit, et cetera. Oui, yezmer lḥal yiwen wass ad d-iɛeddi s ṭumubil s warraw-is, yezmer lḥal ad yesɛu un malaise, d le patient-nni i yesɛan les premiers secours ara iɛiwnen ṭṭbib-nni, s-ixdem la position PLS, akkit, et cetera. Ce qui veut dire, au fait, même ṭṭbib, il a besoin de son patient. Illa des fois daɣen des médecins anida, par exemple, iteddu deg ubrid, terẓa-s ṭumubil-is, neɣ teqqim-as en panne, ad d-iɛeddi umécanicien, f lxir n Rebbi kan, ad ixdem akka, ad iruḥ ad s-ibrikuli ṭumubil-nni, ad iruḥ. Ce qui veut dire, au fait, le médecin, malgré yeɣra pendant 10 ans, mais ça reste un être humain. Donc, tura ad nuɣal ar le secrétaire. Le secrétaire, c'est les secrétaires médicales, zik-nni, chaque ṭṭbib yesɛa une secrétaire. Tura, dagi di Fransa, par exemple, neɣ di l'Europe, snulfan-d des entreprises de secrétariat médical. Ce qui veut dire, ccɣel am akken c'est de l'intérim, mais c'est pas de l'intérim. L'intérim, c'est une agence, anida ttceyyiɛen lɛibad ad xedmen ar les patrons, et cetera. Ass-agi-nni yella, par exemple, lɛebd, nekkini, par exemple, j'ai un diplôme dans le secrétariat médical, ur ufiɣ ara lxedma, d acu ara xedmeɣ? Ad créiɣ l'entreprise-inu. Ad d-awiɣ tlata, rebɛa n widak daɣen i yesɛan le diplôme dans le secrétariat médical, anida sen-iniɣ, iyyaw ad txedmem nekki. Nekki d amɛellem, ad wen-d-ttakeɣ, voilà, si vous êtes des salariés, ad nexdem l'entreprise. Donc, ils font le démarchage auprès des médecins, anida sen-iniɣ, écoute, parce que ass-agi-nni nekki ttwaliɣ des médecins ur sɛin ara même pas les secrétaires. D nutni i d-yettrépondin. En pleine consultation, ad s-teɣreḍ, ad k-tiniḍ, voilà, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ rendez-vous, ad k-yini, oui, ad k-yini, est-ce que tu peux rappeler dans 5 minutes, neɣ ad k-yini, melmi, isem-ik, ad ixeddem. Le patient, il est zdat-s, ɣur-s i yella, ad s-yini, voilà, raju bac ad ṭṭfeɣ. Annect-agi merra bac ad ixdem des économies. Les économies-agi-nni, au détriment du patient. Et donc, ass-agi-nni, c'est pas parce que le patient i yellan akken en face, il est dans certaines urgences, mais peut-être il n'est pas dans une urgence médicale, mais peut-être dans une urgence familiale, neɣ sociale. Voilà. Donc, ass-agi-nni, des médecins. Donc, acu amek i xedmen? Donc, les secrétariats médicaux-nni, xelqent-d des sociétés, anida xedmen des démarchages, justement, auprès des médecins-nni yesɛan ara kan des secrétaires, anida nnan-as, écoute, voilà, efk-aɣ-d keččini, efk-aɣ-d les coordonnées-inek, efk-aɣ-d les disponibilités-inek, akkit, et cetera. Nekkni, au lieu, par exemple, chaque ṭṭbib ad yesɛu une secrétaire, ad ilin, par exemple, 10 ṭṭebbat ad sɛun yiwet la secrétaire, neɣ snat, neɣ tlata les secrétaires. Ha-t-a amek. Donc, ass-agi-nni, d ayen i d-tenna, justement, Geneviève Arlon, tenna-yak, les secrétaires médicales-nni i yesɛan akken, c'est une entreprise à part, ur ssinent ara les médecins, c'est une bonne chose, sauf que le médecin ara yeṭṭfen une secrétaire, alors la secrétaire-nni ur teẓri ara rien du tout deg le médecin-nni, c'est un peu grave quand même, c'est un petit peu grave, parce qu'il y a des fois, tu poses la question à l'infirmière, amek i s-qqaren, la secrétaire médicale-nni, anida k-tini, je ne sais pas, ur ẓriɣ ara. Donc, est-ce que nekki ad uɣaleɣ ɣer ṭṭbib-nni, est-ce que ur ttuɣaleɣ ara, est-ce que ad insistiɣ bac ad d-awiɣ l'information neɣ ur tt-ttawiɣ ara? Sauf que il y a certains secrétaires médicales, anida k-tini, raju, ad s-ɣreɣ i le médecin, tura ad ak-d-fkeɣ l'information, llant kra k-tini, ur ẓriɣ ara, il faut se déplacer, ad teẓreḍ le médecin-nni. Donc, mec ad se déplacer, ça veut dire teǧǧiḍ lxedma-k, et cetera. Donc, ass-agi-nni, les secrétaires médicales, c'est une très bonne chose. Zik-nni, anida le médecin ur yesɛi ara une secrétaire médicale, ass-agi-nni tella une entreprise de secrétariat médical i yettaṭṭafen les rendez-vous. Anida même daɣen-nni, dagi di Fransa par exemple, neɣ anda nniḍen, Doctolib. Doctolib, c'est un site internet. C'est un site internet, anida merra les médecins, ils sont répertoriés. Ça veut dire, il y a des médecins, anida ur yesɛi ara le secrétariat médical-nni, c'est Doctolib i ixeddmen la même chose. Donc, llan des secrétaires médicaux deffir, amek i s-qqaren, le site internet-agi-nni, anida nutni daɣen ttjirin. Sauf que Doctolib, ur tezmireḍ ara ad sen-teɣreḍ. C'est juste par internet. Ad truḥeḍ, ad tkecmeḍ ar l'application-nni, ad wen-d-xedmeɣ de toute façon, ẓriɣ ara, normalement ssnen-tt merra tura, mais ad wen-d-xedmeɣ un lien i Doctolib-agi-nni. Anida tkecmeḍ ar daxel, ad tṭapiḍ le nom du médecin, ad tṭapiḍ la pathologie, ad tṭapiḍ akka, et cetera. Donc, après, ad k-d-ifk le rendez-vous, ad textireḍ le mardi, le mercredi, de 7h, 8h, 9h, 10h, et cetera. C'est une très, très bonne chose. Donc, au fait, dagi-nni, d kečč ara irégulin en même temps. Umbeɛd, il y a des fois, anida lɛibad-agi ur tt-ẓrin ara, anida, par exemple, ad tɣerḍ, ad truḥeḍ sur internet bac ad teṭṭfeḍ rendez-vous di Doctolib, tout ça, mais c'est une urgence. Et donc, ass-agi-nni nekkini helkeɣ, le médecin-inu ur izmir ara ad yi-yeṭṭef parce que ur yufiɣ ara un créneau horaire, ad s-tiniḍ, ah, amek ara xedmeɣ, obligé ad ruḥeɣ les urgences. Les urgences, neɛlem belli lɛebd ara iruḥen f 7 n ṣṣbeḥ ad d-iffeɣ f 7 n leɛca. Donc, parce que c'est débordé, parce qu'il y a des analyses, il y a tout, il y a tout ce qu'il y a à faire. Et donc, tella yiwet l'astuce, anida ad teɣreḍ i ṭṭbib-nni. Ṭṭbib-nni, justement, Doctolib-agi, d les secrétaires médicales-nni, au fait, quelque part, il y a des entreprises qui sont la même chose, Doctolib et le... Donc, ma teɣreḍ le médecin-nni, ad teɣreḍ le secrétariat médical-nni, qui est indépendant deg le médecin-nni, ad s-tiniḍ, voilà, j'ai une urgence avec, bɣiɣ ad ɛeddiɣ avec le médecin tel, yessen-iyi, yeẓra-yi kan le dossier médical-inu, donc nettat amek ara texdem, ad k-tini, ok, raju une minute. Umbeɛd nutni, les médecins, ṭṭebba-nni i ixeddmen akken s Doctolib, neɣ i ixeddmen les secrétaires médicales-nni, ttaǧǧan toujours des créneaux i les urgences. Il y a des fois, kaynin, ilaq ad truḥeḍ, c'est une urgence, truḥ ad truḥeḍ à les urgences. Il y a des fois, c'est juste si c'est un conseil, neɣ quelque chose comme ça qui est très urgent. Kaynin, est-ce que tzemreḍ ad truḥeḍ entre 14h et 14h30? Ce qui veut dire, ṭṭbib-nni ad iwet par tous les moyens, amek ara yeǧǧ un créneau, akken bac ad d-yettawi, c'est des urgences. Tagini, aṭas ur tt-nessin ara, elle est vraiment très, très importante. Alors, rendez-vous médecin, aujourd'hui, je... Voilà, je pense, sagi nniɣ-awen-d kullec. Tous les médecins, trouver sur Internet. D'accord. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen, la dernière chose, i yellan très, très importante, le secourisme, les premiers secours, le SST. Si, مش فاهم كي ترى le SST normalement, service, attends, SST def. Ɛerq-iyi isem-is a wladi. SST salarié de l'entreprise, alors. Ɛerq-iyi isem-is, ẓriɣ d-iniɣ xaṭer d lɛib akk ya. Alors, c'est quoi? Alors, je fais une définition. Alors, nenna-d, en tous les cas, secourisme au travail. Sauveteur, voilà. Sauveteur, secourisme au travail. Secouriste du travail. Donc, le SST-agi, il est très important. Nwala, par exemple, nekkni, sauveteur, sécurité de travail. Sécuriste. Ouais. Tanemmirt-ik a Youssef, parce que Youssef yesɛa l'entreprise. Bon, teqqareɣ ara. Et donc, nenna-d ass-agi, par exemple, le secourisme di tmurt, ma tṛumarkim, à chaque fois, gay lḥaǧa di tmurt, par exemple, teṭṭerḍeq-d lḥaǧa akkagini, deg l'Europe, mi ara regglen et tout ça, mais les Algériens ttazzalen akk, anda teṭṭerḍeq lḥaǧa kan, ad zzalen akk ad ẓren. Ini yellan di d-nezgel Rose Berbère, tenna-yak lɛebd, par exemple, ma yella yeɣli, ur ilaq ara ad t-tuciḍ. Ma yella un accident de voiture, lɛebd ur ilaq ara ad t-tuciḍ, ilaq ad tɛerḍeḍ les pompiers, les pompiers ad d-iruḥen ad xedmen le nécessaire. Parce que yezmer lḥal yiwen ad tafeḍ, ad truḥeḍ ad tesbujiḍ neɣ kra, ad tafeḍ ad tkemmleḍ, mais complètement. Et donc, les Algériens, donc, ad d-nini daɣen, glan nekkni s Leqbayel, ad ẓren yiwen, par exemple, l'accident de voiture neɣ kra, par humanisme, parce que d lɛibad i llan, c'est des êtres humains, ad nazzel akk akkenni bac ad nruḥ ad d-nṣubi lɛebd-nni. Sauf que, dans la médecine, dans le secourisme, dans le SST, par exemple, dans le secourisme guinéen, le premier secours, anida nnan-d, il ne faut pas toucher. Et donc, est-ce que ass-agi di l'Algérie, par exemple, di l'Algérie complète, ur d-nehder ara juste di tmurt n Leqbayel, est-ce que tlaq-aɣ une formation de secourisme? C'est une très bonne question. Je pense tettwaxdam di tmurt, je ne sais pas, je pense tettwaxdam. Sauf que, il est très important. Ttwaliɣ nekkini, anida llan des accidents sur l'autoroute, ad d-ruḥen lɛibad, ad d-ssufuɣen lɛibad daxel n ṭumubilat. Llan lɛibad i yuɣalen handicapés parce que ttwatucin. Donc, lɛebd-nni ass-agi nekk mi ara ẓreɣ yiwen yeɣli, nekkini personnellement, ad ruḥeɣ ad s-poser des questions d'abord. Ɛni ɛnan merra le secourisme. Je vais voir amek ara wen-d-xedmeɣ, wen-d-awiɣ un lien, neɣ quelque chose comme ça. Les pompiers ici en France organisent des jours pour apprendre au public qui veut s'appelle le geste qui sauve. Oui, tina Youssef, tina, c'est vrai, c'est vrai, merra les pompiers xeddmen akkit et tout, mais tura tuɣal payant. Zik-nni, c'était gratuit. Tura tuɣal la formation-nni, le SST, elle est payante. Acuɣer zik-nni, c'est gratuit? Parce que lɛebd i yellan, par exemple, ad nuɣal armi d les médecins. Ma tṛumarkim deg lfilmat, ad yili yiwen yesɛa un malaise, ad iruḥ yiwen ad k-yini, moi je suis médecin. Est-ce que je suis médecin? Wexxret-iyi, nekk ad soigniɣ lɛebd-agi-nni. Sauf que il y a des endroits anida il y a pas de médecin. Donc yeɣli lɛebd lqaɛa, ur neẓra d acu i t-yuɣen. Donc wa d afellaḥ, wa d amaṣwat, wa d amécanicien, wa d aplombier, kul yiwen d acu, mais ur nessin ara d acu d les maladies-agi, d acu d. Donc lḥukuma tenna-k ad xedmen la formation, le SST-agi-nni, le premier secours-agi, ad ten-xedmen i lɣaci gratuitement, parce que ils peuvent sauver une vie. Zemren ad ṣṣuvin lɛebd. Donc, ayen i nxeddem, par exemple, nekkni i yesɛan le SST, nekkni nettṣuvi, en même temps nettɛawan les pompiers. Par exemple, am tmeṭṭut-nni wen-d-nniɣ akken teɣli, imi sen-ɣriɣ nekki i les pompiers, d acu i sen-nniɣ? Tameṭṭut-agi deg leɛmer-is ha-t-ah, aql-aɣ deg umkan i yella, parce que ilaq ad tefkem acḥal leɛmer n tmeṭṭut-nni, est-ce que d tameṭṭut, est-ce que d argaz, ilaq ad tefkem aniwa amkan exactement i tella, u ad s-tefkeḍ tous les symptômes i tettwalim di tmeṭṭut-nni. Tameṭṭut-nni, à un certain moment, tesɛa des convulsions. Les convulsions, d acu-tent? Tettergigi. Tettergigi, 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 nniɣ-as nekk temmut. Nniɣ-as temmut. Umbeɛd, d acu ixeddem? Allen-is akkagi ttqemacent tteldint, ttqemacent tteldint, ttqemacent tteldint, à un certain moment, anida. Donc, est-ce que elle est consciente mais elle respire? Neɣ elle est consciente mais elle ne respire pas? Tfehmem-iyi-d? Tigi merra sɛant akk, c'est des codes, akk, et cetera. Et c'est très important parce que izmer lḥal ad wen-d-iɣli lɛebd daxel deg uxxam-nwen. Anida daxel deg uxxam, d argaz neɣ d tameṭṭut neɣ d dderya, ur teẓrem ara même pas, ur teẓrem ara même pas. Donc, qu'est-ce que je vous conseille? Ma ur texdimem ara la formation-agi-nni, le premier secours, ruḥet au moins sur internet bac ad twalim comment ça se passe. Parce que ma trumarkim, nekkni Leqbayel zik, as-iwḥel yiwen lḥaǧa, d acu i s-xeddmen, tekkaten deg uɛrur, akk, et cetera. Oui, c'est une bonne chose. Alors que je me pose la question, est-ce que widak n zik xedmen la formation neɣ ur tt-xdimen ara? Merci beaucoup pour l'astuce d'avoir un rendez-vous en urgence chez le médecin traitant à partir d'aujourd'hui. Pas de problème, bravo. Ula d Dehbiya, nekk daɣen ad m-d-iniɣ zik, wallah, ma ẓriɣ armi d asmi i s-hedreɣ i ṭṭbib-inu, yenna-yi-d c'est comme ça, yenna-yi-d akka d asawen, ma yella tebɣiḍ une urgence ad d-tɛeddiḍ ar ɣur-i. Ɣer le secrétariat médical, yenna-asen c'est une urgence, je suis obligé ad ẓreɣ yis parce que tesɛa le dossier-inu. Donc, sɛan des créneaux. Donc, wagini bac ad tɛelmem yis. Donc, ass-agi nenna-d belli le secourisme-agi, les premiers secours-agi, ils sont très importants. Donc, zik-nni xeddmen-tt lḥukuma gratuitement. Acuɣer? Parce que nettɛawan les pompiers, en même temps daɣen nettṣuvi-d lɛibad. Anida, par exemple, les pulsations, kif qqaren, les inflations, insufflations, voilà, amek ara s-txedmeḍ akkagi, le massage cardiaque-nni, en plus de trois fois, bac ad txedmeḍ abeḥri ar daxel uqemmuc-is, bac le cœur-is ad idémarrer. Donc, nekkni nezmer, par exemple, lɛebd i yeṭṭef une crise cardiaque, nezmer ad t-id-nṣuvi. Juste, c'est le massage cardiaque, ad t-id-nṣuvi, en attendant d-awḍen les pompiers, ad s-xedmen le masque, akk, ad t-ṭṭfen en charge. Donc, sauf que yedda lḥal anida des centres de formation, ils ont intégré annect-agi-nni deg la formation, par exemple, dans la sécurité incendie, neɣ en tant que ADS, les agents de sécurité, anida ils sont obligés ad sɛun la formation. Yeɛni tella si zik. Sauf que tura ass-agi-nni, deg lkulij neɣ deg lxedma, tout est obligatoire. Deg lxedma, comme ur sɛin ara des professionnels, ça veut dire ur zmiren ara ass-agi ad ceyyɛen axeddam weḥd-s ad iruḥ ad ixdem le SST-agi-nni. Donc, d acu i xeddmen? Ttaṭṭafen-d des entreprises externes, anida ttawin-tt-id ar daxel l'entreprise, xeddmen-asen des formations du SST. Donc, le HCT, ɛerqen yakk yismawen akk. Le HCT, c'est l'hygiène du travail. C'est justement, c'est le même service. Donc, widak-nni i yettsukkipiyen deg wannect-agi-nni. Zemreɣ ḥal ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah. Donc, ass-agi-nni, d acu ara wen-d-iniɣ kan, très, très important. Aṭbib, ma yesɛa retard, c'est qu'il y a un problème. D acu nekkni, le message-agi ad t-id-ceyyɛeɣ, justement, le secrétaire, d'ailleurs, le message-agi, normalement, live deg wass-agi ad t-id-xedmeɣ s tefransist, mačči s teqbaylit, parce que dagini, am nekki tura, par exemple, avant-hier, ruḥeɣ ar l'hôpital, anda nnan-iyi-d aweḍ-d au moins une demi-heure à l'avance. Sauf que ṭṭbib-nni yesɛa waḥid ssaɛa u nneṣ d retard, ce qui veut dire wteɣ 2 swayeɛ nekk d araju dinna. Après, qqareɣ-as, ya Rebbi, tura yeɛni acu? D acu xedmeɣ? Wallah, ula d ruḥeɣ ufiɣ-d yiwen umkan, des fauteuils akkagi, ksreɣ dinna gneɣ. Nniɣ-asen, ha-t-a numéro de téléphone-inu, imi ara d-awḍen ufa ɣret-iyi-d. Ha-tt-a, ruḥeɣ gneɣ. Ce qui veut dire, au fait, le secrétariat médical, ilaq ad ɣren i lɣaci bac ad sen-inin, ataya, ṭṭbib-agi yesɛa retard. Sauf que ṭṭbib-nni yeqqar-asen, il y a des fois, hein, nekk ṭṭbib, nekk d iyi-t-id-yennan. Ini-d nekkini, jamais ad ɣreɣ i le patient ad s-iniɣ, aql-i sɛiɣ retard, Ini-k, imagine, le secrétariat-nni ad ɣren i lɣaci, ad s-inin atan ṭṭbib-agi yesɛa retard. Ce qui veut dire, winna ara d-iruḥen akkenni deg lweqt, ur d-ittruḥ ara deg lweqt, nekk ad qqimeɣ akkagi ad ttṛajuɣ melmi ara d-awḍen les patients-inu. Donc, les médecins, ils préfèrent les patients-nsen ad ṛajun daxel la salle d'attente, ulamma ad sen-fken l'information belli yella retard. Ha-tt-a wladi. C'est pour ça anida llan lɛibad ad tafeḍ ttɛeggiḍen f ṭṭbib, anda ttɛeggiḍen f le secrétariat, anda ttɛeggiḍen merra. Annect-agi merra, on peut les éviter avec juste de la compréhension. Anida le secrétariat ad xedmen ccɣel-nsen, nekkni nexdem ccɣel-nneɣ. Voilà. Atan a wladi, je pense, ass-agi nniɣ-awen-d merra, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa daɣen d taneggarut, anida di tmurt aṭas n lɛibad i iceqqlen s tbutayin n lgaz. Tibutayin n lgaz, ils sont vraiment très, très, très dangereux. Anida ass-agi, ma yella tekker, par exemple, tmes deg lgaz neɣ kra, llan lɛibad ur ẓrin amek i xedmen. Llan kra semmarayen aman i lgaz, alors que ça n'a rien à voir. Llan kra, wa ad d-irfed tabutayt, ad tt-id-iḍegger ar berra, tixer ad tessurfeɛ din deg berra neɣ d acu. Sauf que tabutayt n lgaz ur teṭṭerḍiq ara. Teṭṭerḍiq à partir du moment anida ara tili dans un endroit, anida un endroit anida c'est camouflé, ad idewwer lgaz dinna, la chaleur dinna, txeddem akka teṭṭerḍiq. Sauf que tabutayt n lgaz, elle est très facile bac ad tt-isnes yiwen, ad d-refdem acifun, par exemple, i ibezgen, neɣ atriku, neɣ peu importe. Il suffit que, parce que, amek i s-qqaren, di tmes, il y a trois phénomènes. Il y a l'air, d'ailleurs, ma tṛumarkim, ma yecɛel yiwen, par exemple, times, ilaq ad yettsuḍu bac ad teṭṭef tmes-nni. Donc, l'air, il y a le combustible, le combustible d asɣar neɣ kra, yella win i d-ixeddmen les étincelles-nni, ama soit d uzzal, ama soit, par exemple, de la chaleur, ama d quelque chose comme ça. Donc, llan tlata leḥwayeǧ i d-ixeddmen agi. Donc, ma d agla tabutayt n lgaz, par exemple, tekker deg tmes, il suffit qu'ad s-tekkseḍ l'air, puisque d l'air-nni, l'oxygène, i d-yettaken la flamme. Ma tekkseḍ-as, par exemple, il y a des installations à gaz, anida, par exemple, l'informatique. L'informatique, ur zmiren ad xedmen, par exemple, aman, amek i s-qqaren terwit-nni, les sprinklers. Les sprinklers i sen-qqaren, ma tṛumarkim d tiferfarin akka deg le plafond, mec ara tili, par exemple, leḥmu neɣ tmes neɣ kra, ad tteffɣen waman. Widak-nni qqaren-asen c'est des sprinklers. Donc, l'informatique, ur zmiren ad xedmen les sprinklers, neɣ mulac, c'est de l'informatique, c'est de l'électronique. Donc, kullec ad ireɣ. D acu i xeddmen? Xeddmen des installations à gaz. Ça veut dire, là, un gaz i d-ittekksen l'oxygène daxel texxamt. Acuɣer? Ma yella lgaz-nni ad d-iffeɣ, amek i s-qqaren, l'oxygène weḥd daxel texxamt, times-nni ad tnes weḥd-s. Ha-t-a wladi. Donc, j'espère du fond du cœur belli la vidéo n wass-agi-nni tɛawen-iken mliḥ mliḥ. Donc, yezmer lḥal azekka ad wen-d-xedmeɣ le CO2. C'est le CO2, a Youssef? Tu es sûr, Youssef? Le CO2. Donc, nenna-d, voilà. Nenna-d, la prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ un autre live, au fait, nniɣ-awen-d nekk-agi d la page umi qqaren Achille. Achille-agi-nni, ur t-id-newwi ara pour rien, malgré nenna-yawen-d merra fket-aɣ-d isem i la page-agi, mais nufa-d Achille-agi parce que yesɛa lmeɛna. Ad wen-t-id-iniɣ par la suite. Voilà, sur ça, ad awen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, faut procéder à l'étouffement d'Aki. Voilà, exactement. C'est juste l'étouffement à Youssef. Voilà. Et donc, alors, qqaren-as winna, amek i s-qqaren, qqaren-as le triangle de feu. Le triangle de feu. Alors, je sais qu'il a le combustible, le comburant, la chaleur et le combustible. Voilà, la chaleur, d win i d-yettaken, d win i d-yettprovokin times, le combustible, d asɣar neɣ d plastique neɣ kra, le comburant, d l'oxygène-nni. Voilà, donc ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, wladi, ad wen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen, ma tebɣam ad tpartajim la page-agi, enfin, la vidéo-agi, partajit. D acu daɣen, nniɣ-awen-d tella la page-nni Achille i d-nexdem akkenni, sya, ad wen-tt-id-partajiɣ. Ad wen-d-sfehmeɣ akk les conditions s zdaxel, ad wen-d-sfehmeɣ kullec. Sur ça, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, et à la prochaine, inchallah.